Wena moruti tseleng o to betha Solomon. O to Ah, ka se na go ka botse. se mpethe moruti. O no bona nkwetse tadlela. Ape ka tadlela la mmetho nkwetse. O no mpetha se tshweleletša. O mbone? Mo se re le ditše mara. Ah, wa ebile makibi ya di ya le yena. Wa yang ga di ke mogama. Oh, yela mogwa e fe yela man. Yela e fe. Ah, wa Nko no nkukuletša. mogama wa loser ko re a fella ke mara. Ah, wa nkukuletša Botse moruti. ntwela ke bolo. Ntwela ke bolo. A re gamana re tshwarane kae mo e le reng motho o taba defenseless. Ah, O na ke betile motšhaba. fan square. Na ke Se motšhaba. lengwe se se mmantswetse. O to bola moruti. Ai, a ka se mpethe. Oh. A ke motšhabe. Ya, o no nkwela ole. All right. Evan, quotation. O bone bore kgole ba maki ba mabane. Ape ntwela se gutši. Fola ba mthalo. A se gutši ntwela. Ntwela se gutši yela. Ntwela gutshenne to na se ibone botse. O bo lebelle botse bore kgole. O bo lebelle botse. Maki ngere ngile le tša diphala. Ke la le tša diphala ke uniform ntwela. Ene wa tsare wa opola last year ko mathomong kwa. Nkila ya Gauteng dikgodinyana tše tharo. O opola. Ke opola e. O re la boya mabo ya tshwere beke e kaka etetse difabiane tša fake. Le marukgo a mangwe a phatlalala mo maotong so. O boile mo disusuki di gutši tša fake. Solomon a se jealous mogalafe. A o bolle jealous mo bue. Le bana bola bo apereng a se gu. Majana mma ka tšaka o tsoga ka pela ka dikobong wa tseba. Ro. O ne o tšhaba eng gane ka gore mo ntlorinyana. E re lapa mo. E re lapa mo ga tšaka. Ko mmerekong kwa re bereka boima. Na I thought wena o la ko wena foromane. Re bereka boima ene re bereka ka lerole. Ona le lerole kwa le a re gama. Beloi o kry-a ke palela ko lata dimiane tša o bonalanyana ma. Ga maabane ke lekile gore ke e bula ka re ke fodiša lekwinya. Ka no bona gore mo. Ba re bereka boima mane le magunyane le a ka sano tshwana le a lapele. Bodo ba boimanyana. Mara go na le ka mokgomo ge nka e bula ka re ke wela ka dima ga camchair. Ora re e tadia tsona. Di a tsona. A wa ke nyoko bolela le monno mongwe ka mo toropong ka mo. Ba rekisha dilo tša ditšhikwane tše le dilo tša dimpeso tše. Ba ka ntirela sekupunyana. Go bona go ka ke tshwara ka dikomikana tšela. Cause matšatšana ke bereka boima o tonya gore ke fele ke enwa lo tšela. O ne le monno mongwe le yena ka mo thokotše ke motho le o faga ditee. Re ka kry-a di-condensenyana le di-vanilla a nthakantšhe tša tsona. No ke to boya motho wa ka. Monna ko go nwa tše bana ba bangwe ba di nwang. Ke to boya. A re di tshekanyana le lere. Kanto tatongela bagotsi ba ka thapi. Ya kanto. Le kae ba gala? Na rona. Maki. Solomon. Le kae mogalaga? Ya re wona man. Ya. Ei. Le tswa kae? Ai, quotation o monna wa sokodiša man. O re le re lateng tate bopape kwa wa mokolota wa le re fitha kwa a sa bolela taba tšela. Ka mogola ntate bopape o mo tshepišitše mmereko. Awa. Šetšanya ka tšhelete. Mo ntate bopape o na le ntshiša ka batho. O na le re ke dilele batho kwa bolelelo tša o se tsebaleng. O kolota bokae? Wa o nkolotwa 700. Awa itshetse. Ke ta tše 2. No tše 2 ka mena. Re late. Awa ke ta lata. Ai fe. Ei, bagalaga. Na taba ya final le bona wa. Final fuel. Ya baba Marotho FC le Alali. Marothong FC Kaizer Chiefs. Kaizer Chiefs. Na se du bitša Kaizer Chiefs Marothong FC. Ke Marothong FC. E le na le nyatša kudu ba galabe. Montwela. E le nyatša kudu ba galabe. Montwela. Ke bone le ana mo social media bo mosomane ka montši ba reng Marothong FC o jiwa. E le to kwa bothoko. E le tralla Chiefs kudu botse season yane Chiefs re nyatšišitše ka batho. Chiefs re tshešitše ka batho season yane ya o feta. That's why bo Solomon ba ene le mollomo. Na le nwana o ina be di šetše le re wenjwa. Apa se nako tšela re sane le coach ela o palelwa. Le re ke ba mothakola Gavin Ant. I want to Stuart Baxter. O ne le bozwane ya kere. O ta bona wena. Wena wa re palelwa. Last year ngile ka le botša. Ngile ka le botša ka re Sundowns se tšea final ya kere. Last tshepe. A se tše. Jerry. Le tse ke le botša. Ba la le ke yone winang cafe. Petso o fetla ka lena.
ape mo ona selo mo o no ja pitso shetse re ba dile win ya no palelwa fela a ke botsa maka wena go fa mmaka wena go fa mmaka wena quotation ya no pala mo a ke tsebore ke tao ke die a wena ke tao fa karata yaka ya motende ke tao fa karata ka motende wa ntshwarela yona 3 months na Solomon bana ya le tshabono dia ditshepisho bana ape ntwa ke football I know therefore so ra re Chiefs ka wina karata ya motende do tshwara ke quotation for 3 months le mma weta ba mmaka e ke to betha kudu leadership a motole nna ke tlo phi ke to betha ke tsebo re ke re ona selo kwa pitso feta ka lena ape le to kwa bothuku comrades le to kwa bothuku kudu jana tse le didiang le na di Chiefs motwele ba inya ditše moto tše tša ora la lena le di star tše 7 tše 12 kae a di bere re tlo di bona a se di tše ka Chiefs le nya di Chiefs ka di kudu 17 ya ra tšea star ya lo šala le swabile le pitso la lena ya a ke re na re itshepa o tla bona wena a re to di lo tša o raloka a re to di lo tša o tshameka ka nnete a re to di lo tša o bapala and wa bona re ka re seno fetse o yala a le mo ka bona ke sa ke re di income tše pedi mafelo a kgwedi re ka skwana o ntshepisitše karata kere a o tsebisitše karata o tono phinya toro phinya o tono tšea raka wa bona patela raka ra intšha mo morago ra mo kgonamiša apo ka betha sekgotong street o no phinya so no tšwa se phinya